desi da kar bianglong rada tu akisung bang panung tekang pitsi kar bianglong tu mos konsil along ki do rada farman kat khoros nia tangka pen alangli tum hada ki chu ki jun ki jui ka palang eda bangela ke nilila bange condem lo la pen la ke chokchi pusinili hin pen ke team kar bianglong phan samela bange jong dun lo la ke chokchi Karbiang long rada akisung panungkuksi Vietnam kijuidam ki nilihin pen condem lo ASDC sarsing Engleng lapen Karbiang long autonomous council kachariatum chingheason approve KSA ramsing tokbi West Karbiang long district ASDC district committee pen paterpi ponsi district headquarter hamrena long autonomous state demand committee mate ASDC asong methangasa hemalong ingdeng thomke branar cap foundation day katalon padupon Bangso teamK runner cap ASDC Foundation de Maya long pencha semet RDK pipon ke PGRB jara long le tharle letik kachesong deng thu phitji Uniform Civil Code mate UCC CAA Anparta Karbiang Long Autonomous Council 2023 New Land Policy aputhak tami kachesong aking kam che jorpon thuku Lapen Karbiang Long arara kesung panungkuksi Karbiang Long Autonomous Council kachariatum Vietnam appear the kijuidam aputhak tami ASDC sarsing Engleng pen condem ponsi ningdu chipaklang pon lapen ajara saita me ingarwang tanglo hem tabasai Karbiang Long Autonomous Council atum ki claim vera jok Karbiang Long Autonomous Council kachari atum ki chinghea son approve puta KSA ramsing tokbi ki jongpon padu Hamren pen Mahendrong pi News Fast Karbiang Long lake ningdu galam ni tum theklong lonon kar bianglong long bangke contractor sa tum bil ke long le sia ningkan la pen ke dak sai ke chuti kia rada tum le punon ba non loke thegari so e janga tum le punon da ke kam ka chuklema war sai ka vc la tum ha Bangalore Hyderabad chongda damnang edlo pen ke non CUT exam hu ke tok doji phana bus bhara ave ha Guwahati anini thom ke do damje khoros la tum long avi sila hayar pu bangke deng de si da kar bianglong rada tum kisung bang panung tekang si kar bianglong autonomous council along ki do rada farman kat khoros nia tangka pen alangli tum hada ki chu ki jun ki jui ka palang eda bangela ke nilila bange condem lo la pen la ke chokchi pusinili hin pen ke team kar bianglong phan samela bange jong dun lo la ke chokchi common university entrance test lo hai thihekon bange CUET lo mate labang sola mangke nilitum ta knowledge dolo 2022 lage niltum KSA Central Committee Vice President Muniram Teron ke hai bisame alangli Facebook page lo alangli social media along kan sami alangli appeal lo so Karbiang Long Autonomous Council pan sami lapen ako la so bathalang ke nangli tum dakhala Karbiang Long today la tum ta nangli tum theklong lo ke dia page long ke la so bathalam ke kapachini ke la si Karbiang Long Autonomous Council ACEM EM Department EM pen MEC lapen Ladak ilutum kachotoi dun MLA ilutum non bangpli MP pen bangpho latum aphana bangke meke pajang aphan galimati alang litum aphana bangke ilutum alang tum ke pachu ke pajun ke pailun ke pakan aphan gali lasini litum langbom nang litum ta chiniji Karbiang Long Autonomous Council kachari atum ACEM pen ke dang lok alang litum Department IEM atum alang litum kachirok tok kali kaita nang litum langtha mane ingar bang tang lo hemtap non ta ekdom mane labang so puthagalam east west iltum ke duk det ke boyjet osomars ke ong iltum labang so entrance examination la so ke tok dunji aphan ko alne ke dam ke bang khorcha de labang so center long kapali dunji aphan lasi ke wang jilang arni bangke la he la so bangke iltum bangke pride det nangji bangke unedat hai lasi la so prang musame nil tu mang knowledge dolo lapen mane nal tu media tu musame pachini elu Karbiang Long Autonomous Council phanke sitame la alang tu labang so bang kai ta kacherok to we kai ta lapen ako kupiloma alang tu mane decision amukha bang di mane alang tu session long gustame ba alang tu isi boythok mem meeting che phapen same alang tu la he problems uthak alang tu ke solve je phan lason kama thaile tu thekdam longle lasikar biang long along non kachari bom atum jong si konsil cari bom lang ele tu aphan Karbiang Long aphan cari bom lang pulote ele tu kewang jilang ali bangke sung
ปิกจีลอนกูอันมาเกซุงละอาซิลิตุมซุงนังจีอาทิมอาลังตุมเกเจงเฮซอนอาพัวเวลังตุมเกลาสิอาพัวเวปอสิอาลังตุมเกลังตังลุปโรเตมอเมทังเป็นอามาเตเฮดีอาลังตุมทังเป็นอามาตะปะวิรกอกจีอาลังตุมทังจุงเป็นอามาอันตาลาสินิลิตุมกาปิลลังตุมบังลาลอนนอนตาอาปอร์ดลังนอนke bang jilang ani ara bang ke nang tum education sector IEM non ala education department IEM bang ke akai richard tok bilo nang li chelang pa meka tha na central government pe state government pe il tum han education sector ke chelang ji aphan mote atangka labang so puji nang pi bang nang tum bang misuse ye daning ji lalo lamang ke non bang ke lower primary upper primary up to higher education aranta ke chelang pa minang ji bang ke lang tum ke nang sot alang li phana bang ki education in charge akai richard tok bi phana bang ke alang li phana bang mek pajang lok phan gali alang li bang ke kona ne adama sar to ho kona ne program long ke pailun ke pakan nun ji phan gali alang li mek pajang lok phan gali alang li kai ke cherok tok gunang ji lasi ilitum yud tum mat ilitum kar bilo chali asong tum alang li tum phan asap so sasalaman ta kai ta ki pudunang ji kanang ji dunang ji lasong theklong kupia polo asap suwir alam non het jong ilitum kal ningkan plia prang sumila rohong pi apran dam nang lo non cheklo jonang bong sidolang rahul rong pi apai apran dam nang lo lake alang litum education sector ilitum infrastructure ko anma pa develop nang ji ka paching thu nang ji athan bang tum phan ko anma alang tum street ke pinang ji alang tum lapen Engleng hello wing remote area sona bang ke halada bang teacher quarter sona bep kinang song bang ke nitum e prang lan so se kapang tangji phan la bang nitum chi sik chedang pon lo per soni bang la solo ko handbrake pulam shot kali da bang ke unresolved local issues mukha jase me non pijar vijar lo eviction issues ta chu karbeng lotor mas council pen chingwai lo eviction po pula tum nang che chak lo sita non la eviction process ma tum cheng chelang aposila so puthak ta puthot ni tum bang ko che song thuji la pen ke ko no la give and take pulam sita mi non anta asam government also give and take abang avelo puka resolution anta la tum dengdi la si la so give and take kroi krei pu ka che song la pen ki uniform civil code la pen ke so taxi CAA le punon la pen ke ko 2023 ani kan kar belo mas council pen kevan la so new land policy ni tum 11 March autonomous council pen official discussion long CMA me thang ma se meeting convene lo CMA me thang ma se ni tum halam chak nang pidun je new land policy bangke la ke avelu puselang litum pu sita non litum birta abom lo la circle office ke dam tu mabang hala aprang la 2023 ningkan pima notice ke la tum lang revenue premium rate kadu haso tengsi hangbom la sila hai bangke chok chede ji la sila so new land policy ka cancel nei putame la ta isi unresolved issue sa sonman de lo posi lai puthak sini tum bangke chi song pon po la pen akimi ni tum isa issues tek up on ji banga jase mer la ar phega sai ka chuti ki la so problem sa bang mane mohola system bi ko ma sila katiki ki duga teng pen ar phega ti ki tum bangke ador long le detlu pining son ka ar phega dor we ilin sak ke vet solo pudela ke pinang tum ar phek tala si sat se detlo aposing tum autonomous council long isa appeal pilo je la ar phega phutha ka banga non ke forest product kali agricultural product pindak lo posila so a mohola system bangke uthai vek nei lake la hai aputhak sini tum bang akimi la hai a program bangke teka ponpo No,